Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Yang mulia dan yang terhormat Abu Imum, yang mulia Bapak Geuchik, yang mulia seluruh tokoh masyarakat, yang mulia Ketua Pemuda, yang mulia seluruh hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah pengajian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam hadis Rasulullah bersabda, "Awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamati as-shalah." Nyang phon-phon that neupareksa singoh uroe kiamat, sembahyang. "Wa idza fasadat fasada sairu amalih." Apabila sembahyang nyang tapeubuet paset, makna paset hanjeuet peubuet, maka seluruh amalan geupeuikot keupada hanjeuet peubuet. "Wa idza saluhat saluha sairu amalih." Apabila sembahyang nyang tapeubuet göt sesuai dengan aturan dan peraturan agama, maka amalan laén geupeuikot keupada göt. Takalon uroe nyoe ramé ureuëng sembahyang, akan tetapi keu mengerti tentang sembahyang nyoe ni that-that. Keu mengerti cara baca dalam sembahyang nyoe ni that-that ni. Ada peugah meuthat pih. Sembahyang suboh na, sabe na. Kunut suboh nyang hanjeuet. Nyang meutuka-tuka bak kunut suboh. Na alaik, na alait. Ha, ladôm alait, ta bak ujong, ka alaik. Ladôm alaik, ka alait. Nyan le nyang model-model meunan. Nyang ata nyan geuteupeue reumang-reumang antara beutôi ngon hana. Tapi nyang meurunoe nyang han. Ramé that-that ureuëng nyang tinggai sembahyang peue wab. Wab sakét. Ramé that-that ureuëng tinggai sembahyang peue wab. Wab berperjalanan jauh, musafir. Maka pembahasan tanyoe uroe nyoe tentang sakét dan tentang musafir. Ada jih umi neudeungoe bupah, teungku neudeungoe bupah, supaya muphom. Ramé tanyoe uroe nyoe umi, teungku jak jiôh. Kali u Langsa, kali u Bireuen, rab dua uroe, rab siuroe leueng sigoe tajak. Sembahyang nyang tapeubuet, kadang-kadang na reuncana taneuk peubuet sembahyang jamak atawa sembahyang qasar, muphom hana, hana muphom. Maka malam nyoe umi deungoe bupah, teupasoe lam memori, meunyoe lét, meunyoe hana lét neutuléh lam buku, neuingat, neuhafai. Terhadap ureuëng nyang musafir, jak jiôh. Dumna jiôh, kira-kira 93 kilometer. Meunyoe dari hinoe di Seuneubuk Pidie, kira phon kon dari rumoh, kira phon dari teubiet gampông. Simpang nyan, ha? Nyang ka takira meter dari hinan. Simpang belok keudeh. Kira dari hinan u Panton padum meter? Oh, na 7 kilometer. Dari Panton keudeh u Langsa padum kilo? Oh, kira-kira na 93 kilometer jeuet qasar beserta jamak sembahyang. Nyang deungoe bupah. Yang pertama, qasar. Qaf, sad, ra. Qasar. Qasar. Nyang bahasa Arab. Meunyoe bahasa geutanyoe, peuét seumayang. nyang jeuet tapeu'en seumayang peuet. Seumayang leuhô, seumayang asa, seumayang isya. Meunyoe peuet seumayang leuhô, peuet seumayang asa, peuet seumayang isya, jeuet dua. Seumayang maghrib lhèe rakaat, han jeuet peu'en saboh rakaat teungoh. Seumayang suboh dua rakaat, han jeuet peu'en saboh rakaat. Sama dengan nyang jeuet tapeu'en, nyang jeuet takasar, seumayang nyang peuet-peuet rakaat. Kheun kasar. Tabeudôh tajak keudeh Banda Aceh. Contoh, tapiôh keutika trok watèe leuhô, taseumbayang. Sah jak, lôn seumbayang peureulèe leuhô dua rakaat, lôn kasar kareuna Allah Taala. Dua rakaat, saleuem, beudôh ék moto jak lom. Lheueh nyan trok bak asa piôh lom. Sah jak lôn seumbayang peureulèe asar dua rakaat, lôn kasar kareuna Allah Taala. Hana jeuet kasar. Basa droeneuh, lôn peu'en kareuna Allah Taala. Basa droe teuh. Nyang basa Indonesia, ngon basa Indonesia, nyang ureueng Aceh, ngon basa Aceh, na ureueng Inggris, ya, ngon basa Inggris. Nyang keudua, jamak. Jamak basa Arab. Meunyoe basa tanyoe, peusapat seumayang. Seumayang mantong lagèe sot, tapi watèe ka miseue, keu lé bak watèe droe jih. Meunyoe kasar bunoe, watèe bak sot, seumbahyang keu lé lagèe sot. Meunyoe jamak, seumbahyang lagèe sot, watèe keu lé bak sot. Lôn ulang sigoe teuk, ulang sigoe teuk. Kadang hai dumé lé ulèe nyoe, lôn ulang sigoe teuk. Meunyoe kasar, watèe seumayang bak sot. Cuman seumayang nyang tapeubuet kon lé lagèe sot. Nyoe kasar. Meunyoe jamak, seumayang tapeubuet lagèe sot. Adapun watèe kon lé bak sot. Muphom, ha? Ha, muphom, lagèe nyang tasurah hana muphom. Muphom ka? Ha. Kiban jamak anggô? Jeuet seumayang asa tapeubuet bak leuhô. Eunteuk watèe trok bak asa, hana tapiôh lé, langsung teruskan perjalanan. Atawa seumayang leuhô hana tapiôh, eunteuk bak asa taseumayang. Jeuet lagèe nyan? Jeuet. Seumayang maghrib hana tapiôh, taseumayang keudeh bak isya eunteuk jeuet? Jeuet. Atawa seumayang maghrib tapiôh, seumayang isya tatarek jih bak maghrib, eunteuk isya hana seumayang lé, jeuet? Jeuet. Nyan jamak kheun, peusapat seumayang. Meunyoe seumayang ikeue tatarek u likot, geukheun jamak takdim. Makna takdim, peuawai, peudahulu. Makna jamak peusapat, makna takdim peuawai, peusapat awai. Seumayang asa bak leuhô, seumayang isya bak maghrib, jamak takdim, peusapat awai. Tapeuaceh bak buet nyoe. Meunyoe seumayang leuhô tapeubuet bak asa, geukheun jamak takhé, peuakhé, peusapat bak akhé. Nyan jamak takhé geukheun. Nyan ka jeulaih? Ka. Kiban cara taniet? Tapiôh keutika seumayang leuhô. Saja lôn seumayang peureulée leuhô peuet rakaat. Jamak takdim karena Allah Taala. Lheueh nyan tabeudôh taseumayang asa. Saja lôn seumayang peureulée asa peuet rakaat, jamak takdim karena Allah Taala. Nyan dum ka ék ingat kon? Hana payah. Nyan dum mantong ka, nyan dum jeuet ka jeuet. Hana meusti beuhaloh lom ari. Nyang peurtama, ilôn hana jeuet kusurah beuhaloh lom. Adak jeuet kusurah beuhaloh lom. Han teuoh tangkap lé ureuëng droe. Saja lôn seumayang peureulée leuhô peuet rakaat, jamak takdim karena Allah Taala. Han teuingat teungku jamak-jamak takdim nyan bahasa Arab. Saja lôn seumayang peureulée leuhô peuet rakaat, jamak bahasa Arab, takdim bahasa Arab. Lôn peusapat awai karena Allah Taala. Kan jeuet takheun lôn peusapat awai. Puan teuingat teuma. Ka muphom? Ka. Qasar ka muphom, jamak ka muphom. Nyang bèk tayue kheun. Nyang bèk tayue peugah. Jadi peugah nyan hana muphom, Bu. Ka. Jeuet takasar beuseurta tajamak, nyang surah keulhèe. Tapeu'en seurta tapeusapat, jeuet, jeuet. Tapeu'en seurta tapeusapat, jeuet, jeuet. Trok bak leuho, taseumayang leuho dua rakaat. Sahaja lôn seumayang leuho dua rakaat, kasar seurta jamak takdim kareuna Allah Taala, jeuet. Saleuem dua rakaat, beudôh dua rakaat teuk. Sahaja lôn seumayang peureulèe asa dua rakaat, kasar beuseurta jamak takdim kareuna Allah Taala. Ka seuleusai. Trok bak asa na piôh, hana piôh. Langsung lanjutkan perjalanan. Trok bak mugreb na piôh, bèk neupiôh, neujamak mugreb keudéh bak isya keudéh. Trok bak tujuan poh 3 malam. Poh 3 malam sampoe mugreb nanti. Mudah. Cuman kareuna hana muphom, maka hana tapeubuet. Di ureueng inong bila lagèe hana muphom, kadang-kadang inta linto jiôh, padahai kan jeuet geujamak. Jamak teuk seumayang sigoe keudéh bak asa. Enteuk seumayang asa, mugreb ka lam peurjalanan. Untuk geuseumayang sigoe teuk keudéh bak isya keudéh. Tapi han jeuet seumayang keutika trok u gampông. Jadi nyang seumayang meusigoe keudéh troh rumoh enteuk. Jadi nyan, suah piôh di luwa gampông nyang tatinggai, tatunaikan seumayang nyang ilèe, baru tatamong dalam gampông. Tajamaah sabe-sabe droe teuh jeuet. Sabe-sabe droe teuh jeuet. Tajak saboh moto. Ka tamupakat nyang bahwa nyoe seumayang leuho siat teuk, kasar beuseurta jamak. Ka seutuju mandum, tatreun taturi seumayang, taseumayang beurjamaah jeuet, jeuet. Meunyoe taseumayang ngon jamaah nyang dipeudong hinan, beuseurta ureueng mukim, beuseurta ureueng mustautin, nyang kon sabe-sabe musafir, sabe-sabe jamak teuh, seumayang geutanyoe han sah. Seumayang geutanyoe han sah. Nyang mudah, mudah that surah. Mudah that tapahami. Geutanyoe tajak jiôh kendaraan pribadi. Soe göt tapiôh, taseumayang lagèe biasa. Soe göt tajamak kasar. Nyan soe göt. Leubeh göt tajamak kasar daripada taseumayang nyang sempurna. Meunyoe taseumayang sempurna, huköm jih meukruh. Suah taseumayang jamak kasar. Pakon meunan Teungku? Untuk takzim keupada huköm. Lam hadis Nabi, hana cara meunyoe jak jiôh untuk ringan. Ilèe hana tacok ata ringan, tacok ata lagèe thot. Alasan peue? Hana meurasa. Koh bacut, sidroe ureueng buleuen suci Ramadhan, geubeudôh geujak Medan jak beulanja. Di ramé geujak saboh moto, laén mandum buka puasa. Tok gobnyan sidroe hana buka puasa. Lam até geuh, lôn that teubai iman geuh. Awaknyan barô Medan jijak, langsung wak buka puasa. Salah satu daripada nyang meukruh puasa lam kitab Kifayatul Ghulam. Na padum-padum droe ureueng nyang meukruh puasa, salah satu ureueng nyang meukruh puasa, ureueng nyang jak jiôh hana geubuka puasa, meukruh. Geujak jiôh hana geubuka puasa, meukruh. Ma deungon sunat buka. Bèk tapike kreueh iman tanyoe. Oh, kreueh iman ku. Dum Teungku Jul buka puasa, Medan droe ku hana. Ka, nyan lom nyak iman nyan. Nyang kreueh han keu nyang buka. Ka. Meunan cit nyang cit nyang perbandingan surah. Tajak u Banda Aceh, soe göt taseumayang secara sempurna, arti cara sempurna, leuho tapiôh, kendaraan droe teuh, asa tapiôh. Soe göt ngon jamak kasar, leubeh göt jamak kasar untuk takzim huköm nyang na dalam hadis Rasulullah, nyang na dalam ayat Al-Quran. Seumayang sah. Bukan seumayang sah, bukan. Seumayang sah. Nyoe pertanyaan kan, toh nyang leubeh göt. Dan niet nyan pajan, watèe ka itamong watèe, itamong watèe leuho. Itamong watèe leuho. Dan niet lam até, "Ya Allah, seumayang leuho lôn peusapat bak seumayang asa." Keudeh lôn seumayang. Ada keu sapat jih. Teuseurah geutanyoe. Seumayang leuhô, lôn seumayang keudeh bak asa. Kan ka meusapat teuk. Lôn seumayang leuhô, lôn jamak keudeh bak asa, jeuet. Seumayang leuhô, lôn peusaho keudeh bak asa, jeuet. Seumayang leuhô, lôn beureukat keudeh bak asa, jeuet. Ada nama yang menyatakan saho dua, jeuet. Niet sama cit, meunyoe taseumayang biasa, niet kasad, ta'rad, ta'yin. Kasad sahaja, ta'rad cikot peureulée, ta'yin cikot watée, cikot watée. Nyoe kareuna taseumayang ka jamak kasad, tinggai tatamah nyan teubiet uteuk ngon meuri. Tinggai tatamah nyan bacut teuk. Dengan sahaja lôn seumayang kasad, peureulée leuhô, peureulée ta'rad, leuhô ta'yin. Ka dua rakaat kasad beserta jamak. Nyang tu ada meucikot ada nyan. Hah? Meuhan ada meucikot hanjeuet. Nanti hai plueng keu jamak kasar, hai plueng kasar jamak. Amu-awa dan ada beda li. Teuh jamak, teuh kasar. Jadi saja lôn seumayang peureulée leuhô dua rakaat karena Allah Taala. Lagée nyan, hana takheun kasar jamak, hana takheun jamak kasar. Anjir, ansa. Ansa. Pane seumayang leuhô dua rakaat. Taingat mantong jamak peusapat, kasar peu'en. Saja lôn seumayang peureulée leuhô dua rakaat, kasar serta jamak karena Allah Taala. Na mantong ingat, rasa kaji. Nyan ka jeulaih mi kon? Ha, mi ka jeulaih. Bah praktek jih. Nyan tinggai bungkôh bajée-bajée, woe keudeh u Sigli, nyang gampông-gampông Sigli. Ha, nyang gampông Langsa, woe Langsa, nyang gampông Bayeun, woe keudeh Bayeun. Ka geutanyong trok keudeh buet mak tu Sigli. Peue ka woe ju hana mulod. Kalau mulod ka woe ju kok. Geuyue praktek cara seumayang jamak kasar lé Teungku. Dek teuh mulod woe sigoe teuk. Ha, praktek lé. Nyan ka muphom, Mi? Ka muphom? Mi ka muphom? Barô jeuet jamak kasar seumayang ada syarat-syarat sebagai berikut. Ya, ka tapeugah syarat. Syarat yang pertama, an takuna safaruhu, ay yakuna safaruhu fi ghairi maksiatin. Tujuan tanyoe tamusafir kon untuk maksiat. Tujuan tajak musafir kon untuk maksiat. Walaupun dalam perjalanan geutanyoe maksiat, huköm jamak kasar seumayang jeuet keu geutanyoe, walaupun dalam perjalanan maksiat. Yang maksud di sinoe an takuna, ay yakuna safaruhu fi ghairi maksiatin, tujuan musafir bukanlah untuk maksiat. Tabeudôh nyoe taintat linto keudeh u Palembang. Beutôi. Tapiôh Medan, ka taéh inan. Andai kata tujuan hana göt, tajak keudeh u Jakarta, tajak nonton konser. Konser Syahrini. Watée tajak, dia cukup taat dia tajak. Ureueng agam ka gunong bajée, Teluk Belanga, Gunong Jakrong, Gunong Surban, Bom Sabah, bak jaroe, subhanallah, Nabi bri, subhanallah, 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 subhanallah. Di ureueng inong pi mana? Ka keunong bajée gamis, keunong jilbab, lagée sileupung, ka rab troh u keunoe keudeh. Bom Sabah juga, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Allah, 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 Allah. Sampai troh u Jakarta, Allahu Akbar. Pertanyaan, jeuet jamak kasar sembahyang? Han, karena tujuan untuk maksiat. Nyoe tujuan. Kiban, nan teumanyong guru. Padum uroe jamak? Padum uroe. Tajak bak saboh teumpat, bak syedara teuh, bak aneuk, bak cucoe. Niet lam até tadom leubeh di ateueh 3 uroe, leubeh daripada 3 uroe. Begitu troh u teumpat nyan, han jeuet lé jamak kasar sembahyang. Begitu troh bak teumpat nyan, han jeuet lé jamak kasar sembahyang. Pakon? Karena niet tanyoe tadom bak rumoh aneuk teuh, bak rumoh cucoe teuh, leubeh daripada 3 uroe. Meunyoe ka leubeh daripada 3 uroe, status tanyoe hana geukira lé musafir, tapi geutanyoe ka mukim. Nyan ureueng ka mukim. Tapi beupasti lagée nyan. Meunyoe teukeudi hana pasti meunan, hana meudum dari nyang lagée padum uroe neujak. Oh, aneuk dong peugah tu. Beudôh tajak bak aneuk, bak cucoe teuh, bak aneuk teukeudi u Medan. Reuncana siuroe. Tadi dia simalam mantong, singoh kuwoe ju. Trok keudeh ka ipeugah lé aneuk, "Hai mak, hai bèk neuwoe ilèe. Tabeudôh tameu'en-meu'en, tajak bak kulam buaya, bibir raya buya inoe. Kan bibir meuruwa di gampông. Ka jeuet abah hanto kalon buya, ka jak. Ka dua uroe, mantong jeuet jamak kasar seumayang." Itamong uroe keu lhèe keuneuk woe, ka ipeugah lom lé aneuk, "Hai mak, hai bèk neuwoe ilèe. Singoh tajak bak waterboom." Ingat geuh, nyoe cit tajak waterboom, bak idéh han taiba lewat nyoe waterboom. Ka jak bak waterboom, ka lhèe uroe. Itamong bak uroe nyang keupeuet. Ka ipeugah lé aneuk, "Hai mak, hai bèk neuwoe ilèe. Singoh tajak bak mall." Kiban mall nyan, abah hanto kalon. Mall nyan mak hai taék ateueh keurinyueng, ipeuék ju keudéh watèe. Geutanyong lé mak tanyoe, beutôi kan? Teuma tanyoe ipeuék lé keurinyueng, kon tanyoe ék ateueh keurinyueng, kon. Kon keurinyueng, kon tanyoe ék ateueh keurinyueng, tapi keurinyueng peuék tanyoe. Nyan pih ka hireuen gohlom, hana jadi kuwoe lom. Maka jeuet meunan, hana jadi kuwoe. Ha, hawa ipeuék lé keurinyueng. Ka peuet uroe. Nyan lusa, hai mak hai bèk lé neuwoe. Bajèe daster hinoe 15 ribèe saboh. Nyang hidéh panton 35, 40. Nyang hinoe 15 ribèe saboh, singoh tamita bajèe daster. Ka hana jadi kuwoe. Jadi hana reuncana awai, hana reuncana awai nyang bahwa keuneuk dom leubeh daripada lhèe uroe. Aku sehingga meularut-larut, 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 trok 18 uroe jeuet jamak kasar seumayang. Begitu itamong keu uroe si-19, ka ipeuruek program lé aneuk, "Hai, mak hai, bèk lé neuwoe." Ho tajak? Ayah ka trép meuninggai, tamita linto keu droeneuh inoe. Nyan han jeuet lé. Han jeuet lé. Nah, han jeuet lé jamak kasar seumayang. Ka ilingkeue 18 uroe. Mak deungon meunyoe ka meurencana, lhèe uroe jeuet. Meunyoe hana meurencana, meularut-larut, meularut-larut. Contoh geutanyoe meuseue, jak peugöt surat keudéh Banda Aceh. Ban tajak ipeugah singoh, singoh neubalek lom. Bukan dakwa teuma keunoe jiôh that. Ka tapreh lom. Ban tajak singoh, ipeugah singoh lom. Dari singoh, ka singoh lom. Dari singoh, ka singoh lom. Nyan singoh, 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 sampai trok 18 uroe jeuet jamak kasar seumayang. Leubeh daripada nyan, han jeuet lé jamak kasar seumayang. Nyan meunan gurèe. Andai kata tujuan musafir untuk maksiat, nyoe hana huköm untuk jeuet jamak kasar sembahyang. Bukanlah dalam perjalanan kita itu maksiat, akan tetapi tujuan daripada perjalanan itu untuk apa? Oh, untuk taat. Jeuet, walaupun keudéh dalam perjalanan maksiat. Nyang keudua, peurjalanan nyan beutrok dua marhalah, 16 parsah ataupun 93 kilometer. Syarat nyang keulhèe, seumbahyang nyang tajamak kasar nyan han jeuet tameuimum lagèe umi teuma nyang bunoe bak ureueng nyang tinggai hinan, ureueng nyang mukim. Beusabe-sabe musafir, sabe-sabe tajamak jeuet. Jeuet. Nyang keupeuet, niet jamak kasar dalam takbiratul ihram. Allah, saja lôn seumbahyang peureulèe luho dua rakaat kasar karena Allah Taala. Saja lôn seumbahyang peureulèe luho jamak kasar serta jamak takdim karena Allah Taala lam takbiratul ihram. Nyoe syarat di sini. Syarat meusti beuna. Nyang keulimong, nyang ka lheueh teusebut tanyoe, bèk tasempurna seumbahyang geutanyoe beuseurta ureueng mukim. Nyan nyang keulimong. Meunyoe ka di ateueh lhèe malam, han jeuet lé tajamak kasar, karena geutanyoe nyan ka geukira keu ureueng mukim. Walaupun hantom pernah taduek idéh, nyoe surah neutanyong tanyoe ka pernah taduek idéh. Hantom pernah taduek idéh. Ka beudôh tajak Malaya tanyoe. Program teuk leubeh di ateueh lhèe uroe lhèe malam, maka hana lé huköm jamak kasar seumbahyang. Pakon geutanyoe nyan watèe nyan ka status ureueng meunetap, ureueng mukim, bahasa Arab jih mukim, bahasa tanyoe meunetap. Ka jeuet nyoe, wallahu a'lam bissawab. Wa ilaihil marji' wal ma'ab. La ilaha illallah, al-malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah, shadiqul wa'dul amin. La ilaha illallah, من الله نرجو التوفيق بجاه رسول الله وأبي بكر الصديق. لا إله إلا الله، من الله نرجو الثواب بجاه رسول الله وعمر ابن الخطاب. لا إله إلا الله، من الله نرجو الثواب بجاه رسول الله وعمر ابن الخطاب. لا إله إلا الله، من الله نرجو الغفران بجاه رسول الله وعثمان ابن عفان. لا إله إلا الله، من الله نرجو الغفران بجاه رسول الله وعثمان ابن عفان. لا إله إلا الله، من الله نرجو الرضا بجاه رسول الله وعلي المرتضى. لا إله إلا الله، من الله نرجو الرضا بجاه رسول الله وعلي المرتضى. لا إله إلا الله، من الله نرجو القبول بجاه رسول الله وفاطمة بنت رسول. لا إله إلا الله، من الله نرجو القبول بجاه رسول الله وفاطمة بنت رسول. لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، محمد رسول الله. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Rahmat Allah dan sejahtera atas Nabi penghulu kita Muhammad dan keluarga serta seluruh sahabatnya. Ya Allah, ya Allah, irhamna wal muslimin. Ya Allah, ya Allah, ighfir lana wal mu'minin. Ya Allah, ya Allah, neusayang ureuëng muslimin. Ya Allah, ya Allah, neupeuampon ureuëng mukminin. Ya Allah, ya Allah, neusayang ureuëng muslimin. Ya Allah, ya Allah, neupeuampon ureuëng mukminin. Cuma sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.